Ndomvera tikulandireni pano ndi Nyasa VoiceBox timakambirana pano nkhani zokhudza ndale kansidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikukambapo nkhani za ndale komanso kutsatira bwino kwa malamulo ndikhulupirira kuti tonse tamva kuti Olemekezeka phungu wa nyumba ya malamulo ku Blantyre City Southwest amene wandithu ndi Olemekezeka Sameer Suleman patakali panotu ali mchitokosi cha apolisi. Iwo wandithu anapita kukadzipereka ku polisi. Nkhani yake makamaka titafufuza zikumveka kuti Sameer Suleman amangidwa chifukwa chokuti iwowa anatchula Olemekezeka achachimwendo banda amene ndithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo komanso ndi nduna yoona za maboma ang'onoang'ono. Iwowanso anatchulanso Olemekezeka akeni zikhale ng'oma amene patakali pano ndi nduna yatsopano yoyang'anira migodi komanso phungu wa nyumba ya malamulo ababa malondera amene patakali pano ndi mkulu wa chinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party. Anthu amenewa anatchula pakakalipi kena kamene kamayenda ma social media kuti akufuna kuwapanga chipongwe kapena kuti mosabisa amafuna kuwapha. Nde nkhani anakasuma ena ku polisi kuti ayi mufuna kuti ipitsira mbiri ndipo apolisi anatsekulira mulandu ndi kuyamba kuwasaka. Nde oyimira pawo pa mulandu kamene kuti lawyer pachingerezi analengeza kuti ayi Olemekezeka anthu asite kukusakani inuyotu mungonyamuka nukadzipereka ku polisi. Ndipo patakali pano Suleman ndithu ali ku polisi ndi mulandu wake amalawi nkumafunsa kuti kodi tsono mulandu umenewu ukuchokera pati. Mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa VoiceBox mafuna zingophunzana pang'ono kuti kodi munthu akamangidwa pa wandale makamaka zimakhala kuti kodi mulandu wake ukuchokera pati. Nde chikaya chimene taona ife kuchokera ku polisi kapena kuti ku court chaonetsa kuti Sameer Suleman akuti awamanga kapena kuti amasaka kuti awamange pa mulandu wa section 200 umene pa chingerezi amene kuti definition of libel. Nde pa chingerezi amene kuti any person who by print, writing, painting, effigy or by any means otherwise than solely by gestures, spoken word or other sounds unlawfully publishes any defamatory matter concerning another person with the intent to defame that other person shall be guilty of the misdemeanor termed libel. Muchichewa tikhoza kutanthauzira kuti akunena kuti aliyense munthu aliyense amene mwakusindikiza kulemba kujambula kupanga chifaniziro kapena mwanjira ina iliyonse kusiyapo ndi manja mawu olankhulidwa kapena mawu ena kufalitsa mosaloledwa nkhani ina iliyonse yonyansa yokhudzana ndi munthu wina ndi cholinga chonyozetsa munthu winayo adzakhala olakwa pa mulandu wa libel. Ndi mulandu waketu akuti Suleman akuganiza kuti anapanga kakilipi kamene kaja ka interview yawo ndi kufalitsa nkhani yokuti achimwendo banda amafuna kuwapha zimene zikuoneka kuti nkhangati amafuna kuyipitsa mbiri ya Olemekezeka achimwendo banda, Olemekezeka ababa malondera komanso Olemekezeka akeni zikhale ng'oma. Nde ife mukuona kwathu Nyasa VoiceBox kuno timaona ngati kuti nkhani yofuna kuti munthu akupha munthu ndiyo mfuta kwambiri and sitikuganiza kuti ku MCP after nkhani za achilima kuti achilima anafa kuchikangawa nkhani ija sinakhazikike kwambiri. Ndikuona ngati kuti ku MCP ko palibe munthu wina aliyense amene akuganize mopusa kapena kuti mopwera kuti basi Suleman asowe ndi cholinga chokuti ifeyo tiwine chisankho. Musaiwala Suleman tu si munthu wamba, Suleman ndi phungu wa nyumba ya malamulo tanena kale komanso yowa ndi Organizing Secretary ku chipani cha Democratic Progressive Party chipani chimene chotsutsa chachikulu kwambiri kuno ku Malawi. Ndi timaona ngati kuti akuti asowe Suleman zikuoneka kuti dziko linolo singakhale ndithu pa mtendere. Nde MCP kuti awapha Suleman ndikuona ngati ameneyo ndi nani starter chifukwa kuti zimenezozo zikhoza kubweretsa mavuto anti ku MCP ko kuli nkhani kale kuti iwowo anena kuti azipange deal with asanapite ku chisankho chimene chikubwera mu miyezi 8 ikubwera. Nde ndimaona ngati kuti Suleman mwina anafulumira kulankhula kutchula mayina anzawo kuti ayi auje ndi auje akufuna kundipha ineyo. Nde poti nkhaniyo ili ku polisi timva kuti mwina Suleman ali ndi umboni wawo ndipo timva kuchokera ku polisi komanso ku court ngati Suleman awapeze olakwa. Koma nkhani yaketu akuti Suleman apalamula mulandu wa section 200 of the Malawi Penal Code akuti to definition of libel akuti analankhula zinthu zimene zikuoneka kuti cholinga chake chinali kunyozetsa mbiri ya munthu wina. Nde mutiuza kuti kodi maganizo anu ndotani kuti mulandu umenewu mukuona bwanji kapena kuti kuwaganizira kwa mulandu umenewu mukuona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Mapatiki pano Suleman ndithu ali mchitokosi cha polisi kuti anapalamula section 200 of the Malawi Penal Code definition of libel kwakuti iwo ndithu amafuna kunyazitsa mbiri ya Olemekezeka achimwendo banda, Olemekezeka baba malondera komanso Olemekezeka akeni zikhale ng'oma.